Zimą trup śmierdzi słabiej. Dlatego czasem coś wyłazi z wody. I myśli, że nikt nie zauważy. Mierdzi mokrym betonem i rdzą. Powietrze ciężkie, jakby kanał sam oddychał. A pod tym coś jeszcze. Chłodne, ciche. Groza, która siedzi w cieniu i czeka. Iskra obudzi wodę. Niektóre duchy nie chcą odejść. Ale ja nie mam sentymentów. Duchy, demony, potwory. Wszyscy czegoś chcą. Ja chcę tylko spokoju na tym jebanym świecie.